Zodi añí hoiyí de hotágin sóiyi ódde óile, tui háñsa háñsa gorí añár ziníccán zano, yián asóle óine. Éçe zailé ki asóle honó hóti náki laf? Koumor muúntu tui sóiyi gorí gorí, misá hotá nohoóri hoibá buli añí acá gorír. Te ziín tuñí lidar ókkol eçé bidecór mazé, ziín lidar ókkol, activism ókkol ziín hoór, ehón sobcete beci añárar kalcaror uore, añárar dórmor uore dabba foredde ítarar harone. Añí ek hotá hoitó sailé, ítara añárar koumolla ziín faida gorér. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Allah subhanahu wa taalar beca beci cúkuriya, zibáye añáráre aijjó foijjonto imanor uore dayem raikké, otol raikké. Ar Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallamor uore házaro durud pec gorír aijjar añárar program ibár torfóttu. Aijjar program ibár mazé añára beca beci zoruri ekkán mouzu loiyóre, topik loiyóre hotá hoibolla kucíc goríyum, incáallah. Onorár muúntu topik íba loiyóre, mouzu íba loiyóre, cúndor gorí kúla hala toskara goríbolla buliyóre, Ruáingga koumor hañsé hákikotoré tulí dóribolla buliyóre, añára ze manúiccúare aijja házir goijjí, manúic íbar nam óilde Muhámmod Mucárraf, bafor nam óilde Moulana Abdullah sáheb, Luzaingor, zibáre onorá beggúne sinon, muháddis, boro alem, íbar fua. Zibá resettlement process loiyóre de Amerika giyé, te ehón eçe asé. Tará íbattú resettlementor babute hákikot ki de ziníc yíanoré zaniyum. Foila cúrur mazé añí añárar aijjar gorbare ki gorí añárar audience olla baiththá gorí forisoy dibolla buli hoiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yasir bái, onorár giyé ammade invite goijjó de yíanolla buli cúkuriya, ziníc yíanoré discuss goríbolla. Ar añí Mucárraf, bafor nam Abdullah, Moulana Abdullah sáb, lekin sino forisoy di already. Tai, so, añí hoekdin age onorár giyaré dekí hísafe onor ekkán post dekílam resettlement somporke, so yíanolla ar tuñí añáre invite goijjó, ar eçé así hísafe resettlementor ziyán ki asól problem otoba bálai hoó, hóraf hoó ziyán asé, añí nize baade face goijjí hísafe añí yían express gorí fariyum, yíanolla buli ore, aijja házir óiyi onorár fúañti. Cúkuriya, incáallah. Añí foila cúrur mazé aijja añárar program cúruttu añí eggúa Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallamor eggúa hádis córiforé zikir goijjum. Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallamor házaro sáhabi ókkolor bútottu eggúa sáhabi óilde Sufiyan ibne Abdullah As-Saqafi. Ibáye Rosúl sallallahu alaihi wasallamore ebbar hoódde, "قل لي قولا في الإسلام لا أسأل عنه أحدا غيرك." Otoba "بعدك." Rosúl sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ya Rosúlullah, tuñí añáre en ekkán ziníc dehái do dinor mazé, ziyán añáttu ar honikkattú fusár loó noforibó. Dinor babute en ekkán ziníc añáre tuñí hoó, tuñí ziyán hoilé añáttu ar honikkattú dinor babute honó malumat ar añáttu nolaibó, endilla ekkán ziníc cíkai do." Ehón Rosúl sallallahu alaihi wasallame hoódde, "قل, ó sáhabi, tuñí e hotágan hoó, hoó, ki hoibá de? آمنت بالله. Allar uore iman ainní, hotá yían hoó." Yá baade Rosúl sallallahu alaihi wasallam hoódde, "ثم استقم." Hoódde, "Tui yá baade estekamot ták." Yáni iman ze ainnó, iman ainnó de yíanoré tuñí dayem táko, otol táko, Rosúl sallallahu alaihi wasallam hoiyé de. Etólla imanor uore otol táka ziníc yían beci muhim. Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallame ar eggúa hádis córifor mazé hoiyé de, en ekkán zomana añár ummotor hañsé ai foóñsibó goi, ze zomanar mazé imanor uore tákon endilla duk óibo, zendilla duk átor tollar mazé oinor hoila loile zendilla duk ó, maincé rakí no fare, taratari félai de. Endilla duk ói zaibó goi, endilla ekkán zomana aiyér, en hoiyé Rosúl sallallahu alaihi wasallame. Toi zomana yíanor mazé añára foóñsi giyé dóilla mikká. Beca beci ehón challenge ói giyé goi dinor uore otol táka, gunáttu basi táka, zendilla beháyagiri, fawahesh ókkol, yá fore social media, tikka uikka zendilla bari giyé goi, zomana yían beca beci ahéri zomanat dóil, Rosúl sallallahu alaihi wasallamor e hádisor maáni fa zar fúnai. Toi en thaimor mazé añárar imanoré dóri rakón, añára eggúa mozlum koum hísafe Allaré dóri tákon, imanor uore otol tákon, yían añárar foila ham. Añára ehóno ze añára naformani gorídde óile, dinottú dure zair gorídde óile, yáttu aró Allar loi gaddari, yáttu aró beháya, corom sára, begairot, Manúic ar tái no fare. Añára ehón ze hálot añárar asé, añára ehón añárar gór nai, añárar bari nai, añárar só-sompotti nai, añárar dec nai, añárare hoódde tuáñra e decót no, tuáñra endilla endilla. Yíanolla añárattú honó tension no gorí, añára zodi cúdu nasanasi do, nattuai mazé, yá bade endilla behudagiri, háram relationship or ikká maincóre dawot, iín loi fori táikki dóile, zinis yían añáralla añára no mana, ebbe no saáze yían. Toi endilla e somosto zinis iínottú añárattú añárar koumore hefazot gora foribó. Ar zeçé zaile endilla behudagiri añárare dóribo, faibo, zaga iínottú yó añárar koumore dure raká foribó. Toi añí personally mone gorí resettlement ziyán process asé, zinis yían añárar koumore borbad gorér. Añí zará resettlement gorér ítarare duc didde no. Ítara to ekkán suzuk di raikké de yían. Tuáñra zaráttu mone hoilé zai faribá hoiyóre. Toi añár hotá óilde añárar koumore hétab goríyóre. Ítara mane resettlement yían no loibolla añárar aros. Kiyólla yíanor zoriya añára ekkán hóti ódde dekír. Ki hóti ór? Añárar ek nomborot añára decóttu dure zargói. Decór muhábbot añárar dilottú zargói. Toi decóttu dure tákile dec yían lagedde halla, koum tákile lagedde, noóile dec kiyólla lage na añárattú. Toi añára zodi endilla decóttu dure táki dóile, eto deká ar zone endilla resettlement tuai tuai, iri oiya noiya kosúri di, ó koumore kosúri di iri zati, prai manúic. Koumor duc di iri na ar fánai zulum gorér, dosánai zulum gorér, koumor name bonna gorí iri ta for do do di, gom di, gom gorí hom za. Toi etolla ibar yíanottú añára zatilla yían hóti, zaiyóre, yá bade zaiyóre, añára Ruáingga iyót ziyán asé, yíanolla hóti, ze añárar ekkán sinno asé, foriso asé, culture asé, rosom asé, yíano hálakor fotót ói zagói, zodi yían ódde óile. Ahéri, añí ahérottú hoóidde yían, maincé dinoró dam no de, dinor hotá no fúne de yíanolla. Noóile musolmanor foóila ziyán hefazot gora foré musolmanottú yían óilde din. Córiyotor mazé fañssán zinisor giya asé, mane, step by step giya asé, mane, tobka asé. Ere foóila cúrut óilde din. Dinoré tuáñttú hefazot gora foribó. Toi resettlement prokriya hás gorí Amerika, Yurupot dódde óile ere beci adob akhlak nai, hás gorí. Man mointo hodin nai, yar fore zaiyóre ere behudagiri beci ki ói giyé goi. Kiyólla ere liberalism asé, liberalism asé, freedom asé. Freedom ine maincóre mon zakka sola. Mon zakka solaile tarfore endilla zattú mone zendilla, hondilla endilla gorér. Te inor zoriya dinor beca beci hóti ó. Añárattú ziyánore foóila cúrut hefazot gora foittó. Uggwá mozlum koum hísabe zendilla gorí añárattú Allaré dóri táka foittó, dóra táka yían ere no órar. E hotálla añárar lorai, añárar awaz óilde resettlementor hélaf. Resettlementottú koumore bason, resettlement tiya goráiyore koumore decmukí goron, decor torof towajju diyabon, baáror torof no. Toi e hotálla añí, tuñí resettlement process loiyóre Amerika giyó de uggwá manúic, tuáñr mukóttu añí fúnibolla saidde kiyá hoilé, zodi añí hoiyí de hotá gín sóiyi ódde óile, tuñí háñsa háñsa gorí añár ziníccán zano, yían asóle ói né? Ére zailé ki asóle honó hóti náki laf? Koumor muúntu tuñí sóiyi gorí gorí, misá hotá no hoiyí gorí hoibá buli añí acá gorír. Ji, Yasir bái, tuñí already bout jinisore giya gorí felaiyó. Toi details iín ainno. Bout kessú mazé, bout manúic asé duniyar mazé, mane bout zon asé. Añí gona koumore represent gorí gorí hona hotá no, zedún resettlement loi America aiccé otoba Canada giyé, Australia giyé, tará bekkúnore represent gorí gorí, tará bekkúnor torfóttu hono hotá hoidde no, first of all. Ji. Ebar añí ziyán share goijjum tuáñlloi, yían añí ziyán face goijjí, añár community mazé ziín Rohingya asé, tarare añí ziyán observe goijjí, añí ziyán dekí, tarfor añí ziyán nizor family mazé añí ziyán face gorí, jinis yían añí share goijjum. Añí ziyán hoóir yían loiyóre, óit fare, bout Rohingya asé, tará related óite óit fare, tará yían agree gorit fare, bout manúic agree no goribo. So, zará agree no goró, ítarallá onorar hotá no hoóir, zará agree goró, ítará agree goriba. Ar añí ziyán share gorí, óilde añí ziyán personally feel goijjí jinis yíanore share goijjum. Ziyán dekkó ar ki? Ji, añí ziyán dekkí, añí ziyán feel gorír ehón. Accá, ji, ji. Éilla óile tuáñr hono kessú osubida óibo na, incállah. Ji, yían ólla. So, resettlement process loiyóre bidec aiyón, otoba passport dóriyoré, otoba oinno uggwá decót táikore, zehón bidec aiyón. Fottíkkán, fottík koumor mazé, bidecor mazé aiyóre, tuáñgor tuáñgor dec ókkol tai baáre neeli. Tiañ foicá hamaiyóre decór ziín manúic asé, ítarar economic ore ekkán ki goré, bidec zará aiyé ítara, ítarar ekkán beci strong, dhoóñr ekkán modot koumor ore táke de, ítarar financially ki goré, gura dec yíanore, gura ore giya goré. So, ekkán faida yían asé, Rohingya yíanore ki nor, añí yían faida dekí Rohingya resettlement ódde yíanor mazé. Kintu faida yíanottún aró hodún beci dhoóñr dhoóñr nuksan ókkol aiyér de jinis ín óilde, faidattún aró nuksan, ar ikká sailé nuksan beci ói zargói. Ekkán óilde tuñí hoiyó fán din. Ji. Ekkán din. Ehón bout manúic asé de, añára mane ki ói zargói, mane ítara dinottú dure giyói already. Dinottú dure zargói mane, ere só, fañs ottó nomaz fora mosjidot zaiyóre, añárar ere uggúa beci hóraf manúic óileyo, normally foittó sádde óile fori fare, kintu ere dec inor mazé yían ekkán luxury dóilla zargói. Uggúa luxurious life zará spend gorér ere, ítara be afford gorí fare de fañs ottó mosjidot zai nomaz fora. Añí nize no farir. Añí fonná fúzi bade, añí gumollo sáf ói manúic ói bade yó, añí nize bade fañs ottó nomaz jomator sáte zai mosjidot fora gán. Yá bade yó nomaz fora yían afford gorí no farir añí. Time loi ar ki loi ere. Fottíggua manúic endilla ere. Añí ekzon gaga buli hotá nai. Toi ek nombor óilde añára dinottú dure zargói, ar ekkán óilde dinor, din cíki, cíka. Añáralla din óibo gura gara din fuain ókkol asé, taralla din cíka, yían dure ói zargói ek nombor hotá. Dinolla definitely hóti hóti yíanor mazé honikka ki gorí no faribó, debate gorí no faribó, dinolla hóti yían resettlement gorí ere zará ere taralla. Ki gorí ekkán hotá se mazé hoibar zonno, tuñí ijazot dile. Giya, añárar hotá óilde bidec zonor hélaf no. Bidec zai yían añárar financially beci modot goré. Ehóno añárar gór duar soler de óilde tiañ inor uore. Ekzon gaga bidec aiyóre to family só bidec zon, asman zomin bec kom. Bec kom. Yían asé, abar añí tuáñre yían share gorí. Ze ekzon gaga giyé, ite gaga na asé de hák, hák hoite, tarfor mon dil buggu hámica hoçé. Family maré. Ji, ji, ekkán óilde yían, decóre modot goríbolla gura family loi ere aizon goi, ite honodin decóre modot gorí no faribó. Zeddur ite eka eka aile faribó, zeddur háli goi aile faribó, zeddur kiyólla. Ere family loi ere táka hodin beci expensive. Sóhi, sóhi. Ei, yían ekkán gorí. Ite zin tiañ hamaibo, jinis ín zodi ere kiyót hóros zaibo, tar family loi hóros zaibo. Ite zodi ere single aiyóre zodi añí zodi dóro, añí single accílam dóile, añí zin hamai tiañ, ín loi ere añí hóros gorí bade, base de ín ottu zodi añí oddók decót di fari óile, duwa tinno family cúndor gorí soli faribó. Kintu ere zodi leni óile añí zin hamai ín loi ere, añár uggúa family solaite añáttu musibot ói zaibo. Añár boin, añár mare farat dóile, añár boinore, añár mare, añár gura fuaindore bekkúnore añáttu hamot lagai diya foribo. Añár family re ere añáttu cúndor gorí solaibolla. Tók de bidecót asé tarare ki goríbo? Accá, modot goríbo. Modot goríbo. Ín uggúa mani, añí ziba hoóir óilde uggúa decent maincé ere hamade tiañ íbar hotá hoiddé. Buijjó né? Ziba 90% manúic zará decent manúic, ere normal ham goré tará. Toi dinor hóti yían ór, yá bade ziyán ór, tuñí financial ziyán hotá hoiyé yían, tuñí family sára gura fuaindólla, gura fuaindólla, ene gura fuaindólla cómot aite din cígon, Kuran turan fora fori, hézo tezo cígon, yían añárar ekkán culture asé yá. Yían añárar hondilla ere harba, hasar. Sei, añárar ere, beci bák manúice zará asé, zará fuain suain dhoóñr goijjé, zará dhoóñr óiye tará zano. Arobi fonná zin asé, in madrasar fonná zin asé, in sobcete hosta levelor fonná. Yían tuñí hoi faro. Añára madrasat uggúa fua fonná foran hoilé Bangladecor mazé ehón Bangla 4000, 3000 tiañ loi ere uggúa fua ki ói zagói, completely madrasar mazé cúndor gorí fonná fori fare. Kintu ere uggúa fuare Arobi fonná ín foraite bout tiañ hóros. Ín school ottu nor, ere ar school ot free fuaindólla, 18 bosóror nise zetodin one school, high school furaibo todin free. Kintu Arobi fonná zin asé ín free no. Arobi fonná, Islamic zin study asé, Islamic knowledge zin asé, ín tottú zere America tuáñr fuaindóre foraite mone hoó dóile, tuáñttún premium tiañ diya foribo. School or mazé dór dóilla free no faiba tuñí. Toi etolla ere ar fuainde ki no fai yían? Ekkán óilde ere ar fuainde time no fa, fonná ín foribolla, ar ekkán óilde afford gorí no fare, ere ar beci bák family, 99% family ere fuaindóre dini elóm fora yían afford gorí no fare. Tiañr harone, financial or harone. Ere mole faile, mole faile time no fa, abar online foraite saile bidecot táke de kintu time loi no mile. Dóro, uggúa añí tuáñre hoi, uggúa fua ere binna 7ta baze school ot zagói, 6ta baze school ot zagói. Háñt din 4ta 5ta baze aiyé. Ítar dinor mazé ziyán active time asé, íte fonná tonná fori fare de, time yían, beci bák time yían school ot hárai hárai. Íte din bór gura din. Aicá zaba loi ere hísab goille tuñí hoile gura din ítare school ot zagói. Toi aiyóre háñt din adá gonta kélai, fua íte hóran zagói, gúm zai félai, to fonná foribolla time no fare. Tarforeó zará ki asé, ehóno zará ma baf asé, zará soceton ma baf asé, dinor than ekka ekka ta asé, decót asé de deri nor, éilla manúic zin asé, ítara ki goré, fuaindóre moiror bade ók, fojorot tó school ot zaibar age ók, nela diyóre ki goré, ekka goríyore. Online ottún molo ókkol dóriyoré, añár górot zará fuain asé, ítara éilla online ottún añára egana guccí zará asé, ítara bout dekír. Te online ottú moloi uggwá raikké Bangladecóttun otóba Bormattún otóba honokkán zagattún, ítara ki gorér? Ítarar fonná forar. Toi tarfore eçé añárar eçé éilla gura gura madrasa asé. Madrasa banai raikké, zara moloi sáb manúic táke dóile ítarar fonná ki gorér, forar. Kintu oddúr no. Toi ekkán óilde fonná fora, ekkán óilde becibák time ot iskulor mazé haçahaçi ar fuainde. Toi ítarar culture ibá aizagói automatically. Ítarattún Rohingya culture, tarfore Rohingya din Islamor zibá cíkka táke, ibá no aiyé. Kiyólla ítara becibák time or mazé micédde hálla goré. Iskulor mazé zara táke, ítarar fuañijja, ítarar cíkka, ítarar curriculum zibá asé eçé ar, ibá loi fonná foré de ítara. So, ítarattún ibá gura fuaindor mind develop ódde time or mazé eçé ar kéla, eçé ar culture, eçé ar zin ki asé, curriculum zibá asé, ibá golér goi matár mazé. So, ubálla time beci hom, zibár mazé time beci gura fuainde cíke de hono fonná fora loi no. Practically zin ham gorí cíke de gura fuainde. Mind, ite practically zin dekér becibák time or mazé, dekí zeddúr cíke, fori zeddúr no cíke gura fuainde. No cíke. Ítar mind develop ódde zin ottún practical zinis, zin ottún in óilde totally beci Islam ottú dure. Te yián olla gura fuaindolla definitely zara uçér ítaralla hóti. Ar gura fuaindolla hóti yián hoór mazé tuñí arekkán zinis beci hóti, mani resettlement ekkán zinisor hóti goródde yián óilde añárar fuainde ki culture yá bade dormo in forai félar. Toi, Sheikh Yasir, añáttu arekkán mani añár koum zin resettlement bidecor mazé aizar goi, yiánor hóti ókkol tuñí hoódde faida, zin tuñí nuksan hoiyó, nuksan, ar bútore ekkán dhoóñr nuksan añí dekí de zinis yián ki hoó farone. Toi yián óilde koum házi zon goi. Koum házi zagói de, tuñí history ókkol, history book ókkolor mazé foille, otóba Islamic history saile tuñí Kuranor mazé zin furan furan koum ókkol Kuranor mazé furai giyé de koum ókkol hoiyóre aiccé ítarare. Tarfore éilla history boi ókkolor mazé beci furai giyé de éilla hodún koum asé. Ítara furai giyé mani honikka ítarare haçi mari óre ekkore furai félai de éilla no. Toi ítara furai de hon lage de óre, noile hodún beci dóro, en hodún mochúr koum, añárar koumor bútore beci ki nai, beci saile tuñí manúic ókkol bout, bout elomdar ókkol, dhoóñr elomdar ókkol asé. Tuñí elomdar inore honodin Arkani hoiyóre no suniba. Scientist ókkol asé, Rohingya mazé doctor ókkol asé, añí personally sini de hodún doctor, dhoóñr mani high level or mazé doctor goródde doctor ókkol asé Canada mazé, añí recently foriso hodún loire. Kintu ki ítarar honikka, ítara nizore nize, otóba ítarar maa bafe bade ítarar nize nize, otóba koume Rohingya hoiyóre no sini. Uggwá manúic Rohingya hoiyóre añí sini de, Hérom Córifor mazé zibá Rohingya Arkani hoiyóre, Ayub Arkani, Sheikh Ayub Arkani hoiyóre zibá ki accíl, añárar imam sáb, íba uggwá manúicore dhoóñr ekkán nam gorí fare de, íba Arkani en hoiyóre añára fohór gorí fare de, ekkán zagar mazé Sheikh Ayub Arkani en hoiyóre íbare ki dehá za, hétab gorá za. Íba uggwá manúic bade tuñí eçé bout, añí tuáñre personally hon dile tuñí dekíba, siniba, bout doctori goródde asé. Heart specialist añí uggwá Rohingya bútottu sini. Kintu íba nizore nize Rohingya hoiyóre no de, hono uggwá duniyar mazé yó otóba Rohingya koume íbare itself Rohingya hoiyóre no sine. Just íba asé kintu nai de no. Toi ekkán zinis óilde, hodún yián hoóde kiyólla, yián hodún koum history mazé accíl, zine duniyar mazé, duniyare, humanity re keci beci ki ókkol diye, faida ókkol diye. Ér bútore añí short or mazé uggwá koumor ekkán short ekkán tuáñre history mazé, ekkán history furan, ekkán history uggwá koumor beci mane obodan asé de gura duniyar uore, éilla uggwá koum Phoenician hoiyóre ítarar hoó. Phoenician koum in duniyar mazé beci ki ókkol manúcore faida ókkol diye de, ér bútore sobcheye boro faida óilde alphabet ore ítara ki goijje? Banai. Alphabet zin añára ehón use gorí, ABCD ók, alif ba ta ók, zedún alphabet asé, hórof ókkol asé, inore ítara ijad goijje, sorboprothom ítara banai. Yar bade duniyare trade route, doriyar line zin trade goródde asé, rasta íbare sobcheye prothom duniyar mazé koum íbaye ainne de. Ítara ki goijje de, ijad goijje de. Toi endilla uggwá koum, ói bade óiba beci mochúr, historically beci rich history loiyóre tái bade koum íba duniyar mazé ehón exist no gore. Just history r boir mazé bade ítara ki gore de, exist gore de. Haron ki hoó, haron ítara duniyattu furai giyé de. Ek nombor mazé ítara dórmore ki no de, házai félai, ítara dórmore priority no de, dórmore házai félai. Dui nombor mazé ítara history loiyóre ítara ki de, root ze ítara ze cíñor ziba history loiyóre ítara ki accíl, history bari ítara forai félai. Just ítara ki goijje, bidecor mal loiyóre bebsa ókkol goijje, rasta banaiye, doriyar line zaiyóre bidecottún mal ókkol ainto, ítara ekka zaito, éilla bebsai mazé dó tiya foisa hamor mazé fori gel goi. Ítara history re forai félai, ítarar ancient, ítara zin ki accíl, furan furan manúic ókkol accíl, ítarar giyare forai félaiye, history re forai félaiye, ar kuno dórmore forai félaiye. Toi rasta iyan añára solir. Rasta iyan añára solir de, kengori iyan óile zara resettlement eçe aiccé, Amerikat, Australiat, Canadat aiccé, ítara rasta iyan soler. So, hoilla gori soler de añí tuáñre dahái sorar mazé. Eçe zara aiyér, añára, añí aiccí dóro, añí foijjonto ki asé de? Añáttu asé de Arkanottu, añí aiccí de Arkanor ador, Arkanor monot añáttu asé de, zara eçe fuain ódde asé, ítarattú ki nai? Ehón añí bout manúicor górot zaile, ítarar loi hotá hoile, ítarattú ki nai. Añára zaiyum deri, kintu fuaindóttu fusár loile tui Arkan sinós né? Tui Arkanot zabi goi né? Eén añárar dec, endilla endilla accíl. Hotá añára kittú zaiyum eçé, añára ítarar, añára hotá yó hoi no zani, añára no sini, añárar friend bekkún eçé, añárar career eçé. Eçé kiyólla zaiyum? Gura fuain no, gura fuaindor hotá no hoir. Zara eçé graduate ói giyé de fuain asé. Eçé fonná fore eçé graduate ói giyé de fuain. Ítarar hotá hoiddé. Toi ze eçé zaibolla de no sar. Íte de no de sini. Íte dec iyanor ham goríbo de, dec iyanore forai no felaibo de, iyanor hono ki nai ar. Guarantee nai. Hono, íte forai hono, íte hono forai cók nai felaibo. Iyanot. Há. Cók nai. Íte forai felai, íte dec forai felai mane, íte Rohingya mazé ki asé de. Ehón Phoenician zin koum hoór, koum in duniyar mazé nai de no. Physically asé, kintu ítarar uggwá nation hísabe ki nai. Duniyar mazé exist no gore. Exist no gore. Endilla aró bout koum asé. Endilla America mazé yó, Americar hodún native koum ókkol accíl, American history foille fori de deki añára iyan. Beci native hodún American tribe ókkol, group ókkol accíl, dhoóñr dhoóñr, ítarattún ítarar nizor language accíl, nizor history accíl, nizor uggwá sira identity accíl. Kintu ítara ehón duniyar mazé, zodiyo ba physically ítara exist gore de óileyo, ítarar history, ítara uggwá nation hísabe exist no gore, kiyólla hoó faro né? Ítara nation hísabe exist no gore de, uggwá nation hísabe exist no gore de iyanor haron óilde, ítara, ítarar ziyán original zaga accíl, ítara zeçé tákito zaga iín ítara relocate gorí félaiye. Lariyóre oinno oinno zagar mazé ki preservation en hoiyóre, preservation camp accíl, to preservation hodún fara. Sira ekkán farat buá goráiye de, eçé ítarare hoçé diye. Ítarar fuain suain ziín asé, iínoré boarding school or mazé golai diye. Ítarar ziín language accíl, language ibáre ítarare hoitó no di, English fua bái. So, ítarar language ó lo félaiye ítarattún, tarfore ítarar ki ó, culture ó lo félaiye. Culture ó language diyan lonor harone, over the time, ítara duniyar mazé ehón exist goilleyó, Americar mazé tákileyó, duniyar mazé asíleyó, ítara uggwá as a nation ki no gore? Exist no gore. Exist no gore. Ítara as a uggwá nation, as a, to same rasta mazé Rohingya manúic ziín resettlement ot asé, ítara soler. Cúdu resettlement no, ehón zara camp or mazé asé, ítara yó soler. Ítara ekka Dhaka asé dec loiyóre, cánti nai beci, area hísabe compare to European country, ei hísabe ítarattú bout aijjó ki asé ya. Decór than asé, decór ador asé, kiyá beci manúic odor mazé táke, ar añárar history, ar añárar culture, añárar language, bout milamica asé, ar beci Dhaka asé, yián loiyóre ítara hono rasta ibát no soler de no, ítara soler de. Soler, kintu eçé zara diri aiccé, ítara rasta ibár mazé beci fori giyói, kiyólla, eçé aiccí culture ó nai, añárar din ó nai. Yá bade culture nai, language ó nai. 95% eçé ziín fuain uddá asé, ítara Rohingya hotá no zane. Entu ziín gura gara ói aiccé, hotá cíki aiccé, ítara yó aste aste fora gela. Te añára yó ziín házi giyé de, tuáñra ziín hoiyí, Native American tribe, tarfore Phoenician, endilla aró bout koum ókkol asé, tuáñra cómot ekkán hoiyí. Ítara koum, ítara ze rasta bái soliyór, solor harone, ítara ehón duniyar mazé uggwá, ettór uggwá, duniyar mazé edún duniyare modot goijjé de, ettór uggwá nation ói bade, ítara duniyar mazé ehón ki no gore. Nai, ítara furai giyé duniyat, házi giyé history ttún. Toi añára same rasta bái soliyór aiyér, ehón zara America, Australia, Canada, resettlement loi aiyér, ítara same rasta bái solir. Añára, ítara yó zendilla niki history ore fora felail, añára history ore fora felai, ítara zendilla niki language ore fora felail, añára yó language ore fora felai, ítara zendilla culture ore bad diyóre oinno uggwá culture or mazé ki intermarriage, ere bútore ekkán dhoóñr jinis asé, añí felai giyé tuáñra en hoi. Ítarar bútore koum in hájjil de, ere bútore ekkán intermarriage accíl. Dóro, Bangladecór, añára Rohingya Bangladec aiccí, Bangladecór uggwá maincór loi biya, añárar maiyafuare Bangladecór morotfuaye biya goijjé otóba Bangladecór ke biya goijjé, intermarriage hoilé buzó to, cóor mazé. Te yián gorónor dara ki ói zagói, házi zagói. Yián sobcete beci fa zar ehón eçé. Eçé aiccí de ítara dóro Afganistanor musolman uggwá biya gorí félaiye, Siriyar musolman uggwá biya gorí félaiye, Amerikar musolman uggwá biya gorí félaiye. Te ítarar dui history zaite zaite koum ítara Rohingya nai, Rohingya ze Rohingya nam mane exist goilleyó ítara Rohingya nai, furai giyé. Te eçé zedún aiyér edún tuñí samne 10 bosóror bútore dekíba de ítara honikka Rohingyar nam man bade. In, mane zara ma baf aiccé entún. Dóro samne 5 bosór, 10 bosór no hoó, samne 20 bosór zo. 20 bosór bade zette añárar boyos zette furai zaibo, añára mori zaiyum, eçé zara aiccé ítara, añárar boyos fuain ítara mori zaibo. Samne 20 bosór, 21 bosór, 60 bosór bade. Gagan Rohingya tákile yó, Gagan Rohingya tákile yó, Gagan Rohingya tákile yó, yani, ga hísabe, ga hísabe ítara Rohingyar fua hoiyóre, ere ítara Rohingya decóttu aiccé de Rohingya fua hoiyóre nam man táibo de bo. Rohingya hoiyóre no táibo íte. Haron íte intermarriage or harone ítar nam uddá fara zaibo, íte Rohingya no táibo ar. Haron Amerikar íta maiyafua ibáre zodi Rohingya uggwá maiyafua Amerikar uggwá musolman biya goijjé hoilé, íte ki ói zargói? Ítar fua zibá óibo íba Rohingya nai, íte American fua. Toi íte Rohingya nai, automatically íte Rohingya ttu neli giyé. Toi eilla mazé iba intermarriage or harone iba furai zagói. Yián ó ere beci ór in, intermarriage yián asé yián. Toi tuñí ziyán resettlement or dara hóti ziyán hór, hóti yián asé, definitely asé. Toi faida asé, hodún hodún jinis faida. Te iyór mazé añí arekkán sual goittó saidde yián óilde, tuñí bála gorí gorí jinissan history loi gorí miyai gorí buzá diyó, añí beca beci nize baze buzí faijjí. Acá gorí zará fúnibo añárar video yián, ítara bála gorí buzí faribó. Uggúa koumor wujud tákibolla bóli gorí koum íbar rosom, rewaj, solasol iín thíki táka foré. Ji. Noóile íba háiza goi tuñí zuban, tuáñr íba nohoóire areggúa hoite hoite tuáñr zuban fara felaiyó. Tuáñr solasol, tuáñr hoor no findé no findé, ar zon hoor findé, tuáñr culture tuñí fara felaiyó. Engoitte engoitte uggúa koum, mani íba nái ói zagói. Beci koum asé endilla, tuñí zendilla niki hoiyó. Ji, history mazé sailé tuñí beci koum ókkol faiba. Endilla tuñí cúdu history mazé no, religious book ókkolor mazé, Bible or mazé tuñí study goródde óile faiba, Kuran mazé study goródde óile faiba. Tuñí endilla beci koum, beci tuangor koum, ar Rohingya koum ókkol no. Beci tuangor, beci rich culture wala koum ókkol fúrai giyé asé. Etolla, Bangladecor ehón ziba giya asé, Doctor Yunus sáb, manúic íba zeçé za eçé hoor íba, eçé decót ziba fine hoor, ítarar decót zeilla hoor fine, hoor íba loi zagói eçé. Tarfore Sitanga hotá, ítara Sitanga hono hotá hoóde manúic lot faile, íbar loi Sitanga hotá hoó. Kiyólla hotá íba hoói faitte kiyólla areggúa hoito óibo, yián giya goré duwa. Kintu dahá za de añárar priority de íbar language ore, íbar language, íbar culture lla íbar to priority, íba uggúa dóñr educated manúic, etolla íba e jinis yián important, íbar nizor ekkán zati jinis yián important, íbar yián hoddúr zoruri de jinis yián, íbar language, íbar language to culture hoddé yián uggúa maincór identity. Íba proudly goré ham yián ore íba. Toi, kintu añárar zará leader asé, añáttu afsus sáte hoó forer, ba leader no, zará organization ókkolor leader asé eri, koumot to hono leader, bút tút loi eri banaiye de endilla kessú no, ítara organization ókkolor leader. Toi, ítararó sailé añáttu afsus lage jinis yiánor mazé. Doctor Yunus sáb to ar ehón ítara boro óiye de no, tarfore yó ítara nizor hoor suor kúli felaré beci fosón goré, mani western hoor, western ókkole zendilla hoor fine, endilla finaré beci fosón goré, endilla hotá hoóre beci fosón goré, endilla ekkán mosala. Ehón aiyóre aijja yián sual goittó sailam yián óilde, yián óilde giya. Añárar ze somosto activist era asé, Amerika, Europe or mazé asé, mashallah, beca beci mehénot ókkol goré, ítara sofor goré, ikká za program, programe bout kissa kahini, koumor hal haliyot tuli dóre, koumor forisoy der, koumor duk hostor hotá hoór, buzar, bála hotá yián. Toi ítarattú dóri fuain suain óra, beggúnottú fuain no né, biya cádi goijjé sippa. Ji. Toi Allah taala borkot douk fuain suaindot. Toi fuain ine hono Rohingya hotá hoó né giya, bafe zon Rohingyar activist hísabe bafe to Rohingyar hókolla awaz tule. Ba endilla maye to Rohingyar hókolla awaz tule. Maye bafe fua, íbar to ziba fuain ór, fuain inore Rohingya hotá cíka né, kiyólla ite, leader íba ze, fura zargói dóile ba mori zargói dóile fuattú to zimmadari yián lowa foribo. Kiyólla bafor ekkán ziyán ideology asé, bafor ekkán ze sinta fikir asé, yián to fua ókkolottu daran, hamil gorón sa. Toi yián hoddúr deikká tuñí? Tuñí to bout maincór loi uçá ekkán, bole. Añí bout, bout ere Rohingya zin activism goré de asé, tará bout zonore personally sini, bout zon loi ere asole personally dahá óiye. Toi ekkán jinis añí tuáñre mani sóñrot ekkán sual, ekkán baiththá sual. Uggwá maincé, uggwá koumore, uggwá tuáñr fuare tuñí, tuáñr koumor forisoy dibolla, tuáñr koumor loi ere ador, tuáñr, tuñí as a leader, no, cúde as a uggwá mane normal manúic óileyo, sobcete foila tuñí tuáñr koum, tuáñr fua, ziba óibo tuáñr fua ibare tuáñr koum loi ere connect goráibolla tuñí diyan jinis tuñí ki di fariba? Language, añár mozin, language ótte culture. Diyan jinis in dódde óile tuñí forisoy dódde óile, diyan jinis inor forisoy, inor importance buzái dódde óile, fuaite toi bade ki sinibo de? Ite koum mane sinibo tuáñr ar ki. Koum loi, tuáñr ite hon koumottún, ite hontún exist gore de, ite hon koumottún ite aiyé de jinis añára hoi faribo de. Te zin tuñí leader ókkol ere bidecor maze, zin leader ókkol activism ókkol zin hoór, ehón sobcete beci añárar culture or uore, añárar dormor uore dabba forer de itarar harone. Añí hotá hoite saile, itara añárar koumolla zin faida gorer, añí faida inor zin politically, political faida ókkol gorer, añí inore deny no gorir. Internationally koumolla international court ókkolor maze, court or maze, dhoóñr dhoóñr court ókkolor maze bisar ókkol der. Borma sorkarore accountable goribolla, sap diyore añárare gosile bolla, endilla beci beci ham ókkol gorer. Kintu in bade itara hoti ki gorer yián hoitte yián laf, in laf gorer, dhoóñr dhoóñr laf ókkol gorer. Ar bout manúic asé, kintu tiañ foicá loiyore kemfor maze, refugee kemfor maze, bajet tajet haçi fela de time or maze itara obosta ókkol tuliyore amar tiañ foicá loiyore en gori der. Faida asé. Bala, bala yián. Itara ziyán balai gorer, yián añí balai hoir, definitely. Kintu itara hóraf ki gorer hobar ne? Itara tiañ in der de yián maze, tiañ foicá loi otoba zi modot gorer yián against, yiánor Yíanor fúañti fúañti ítara, añí recently hodún dhoóñr dhoóñr manúic, dhoóñr dhoóñr elómdar manúic, ítarar honó ate asé zani faijjum elómor mazé, kintu Arkanor mazé dhoóñr óiye de uggúa fua hísabe Arkan loiyóre beci, bidecót aái zaigói bade yó tode Arkan loiyóre beci dream ótode óiliyo noóiliyo, ideal luxury life óttun aró Arkanor bañcor góror mazé tákar fosón gorí de uggúa fua hísabe añáttu beci ocánti lage de hodún jinis índore dekíle ítara óilde always añárar religion or uddúa culture or uore ki goré, attack goré. Ítara nize nize ar, ítara nize nize culture ore follow no goré, no goré. Ítarar fuain suaindor hotá tuñí dure rakó, tuñí zodi fuain suaindor somporke zodi sual goijjó, leader, mane leader ókkol ne? Eé, tuñí leader ókkolor fuaindor somporke sual goijjó de añáttu. Kintu añí hoitó saidde, fuaindor ín bout dure giyói, fuain íba arek kistan ói giyói, íte eriya. Íte Rohingya hodún no de asé ni, bout, bout giya ókkolor fuain de. Íte Rohingya leader hodún fuaindor jinis to? Eé, ín no sine ín. Kiyá uggúa leader, eé, hoó na, eé. Toi íte leader hoóde íba nize bade ki gorér? Hóti nizor cultural hísa gorér. Cultural hóti aner, tarfore religious hóti ókkol aner. Kiyólla hoó ehón? Tuñí ehón honó uggúa Rohingya zará kemot asé otóba eçé asé, ítara no deké de, no sine de nái. Añárar Rohingya hoó uggúa, añárar Rohingya hísabe as a Rohingya añárar first place añárare, añárattú Arkanottún sáriyoré bidecór mazé diya foijjé de añárar unique culture or de, añárar different religion or harone. Hók no de tolla. Diyan jinis. Diyan jinis. Noóile só, eçé Arkanor mazé ehón Hindu yó táker de. Bout kom táke. Otóco añárar muk loi, ítara muk loi direct edduilla. Edduilla. Toi ekkán añárar diyan jinis e Arkanot mazé añárare target banaiye Mogor. Mogor de Bormar sorkaror target banaiye de diyan jinis e cúdu añárare. Añárar dórmo, añárar different dórmo de añárar unique culture. Different culture, unique culture. Te añára zodi ehónor thaimor mazé zodi añára zodi añárar dórmore faltai félai hoilé, añárar dórmo ganore zodi añára change gorí félai, añára kurbani di félai dórmo, en hoilé tarfore añára culture ore fora félai zodi Mogor culture ki gorí félai, mani félai, ítara dórmo mani félai hoilé, añárare eçé zattú honikka ruki no faribo. Kiyólla añára just e diyan jinis e añára ki gorí de, ítarar loi different gorí de. Añárattú ar kiccú forok nai. Noóile ehón só tuñí, bout manúic asé. Ítarar ki, cóñçor mazé topic ibár hotá noóileyo, yián to aiccé hísabe hoó gorér. Just kemfor mazé zará hodún hodún añára Rohingya manúic dórmo change gorí félaiye, tuñí ítarare só. Ítara saidde óile ítaralla extra benefit, ítaralla extra security, ítaralla free hospital, ítaralla matá gona free ration de diye, nottún extra tiañ ókkol. Just forok ki óiye de? Ítiyo Rohingya, ítiyo genocide háiyore, same genocide hái aiccé de. Ítiyo Rohingya, ítiyo genocide hái aiccé, ítiyo ekkuçilla samror manúic, ítiyo hono dóla no hala no, ítiyo ekkuçilla kalar manúic, same race. Just different óiye de, ítar religion ziyán asé, ítar belief, religious belief ziyán asé, íyan change goijjé de, íyanor harone íte hodún premium benefit far. Toi añárar uore hóti Rohingya hoiyóre jinis inorore, Rohingya hoiyóre koum, añárar Rohingya koumorore attack bekkín aiyé de cúdu añárar dórmor de culture or harone. Te e dórmor de culture iyanore zodi añára ki no gorí den hoile, no basai de hoile, preserve gorí no sarin hoile, e dórmo, e culture iyanore zodi uggúa maincé nizore nize iyanore respect de, iyanore preserve gorí félai cesta no gorí, ore aró against iyanore zodi hotá tuléren hoile, materen hoile, influence goréren hoile, tuñí ibáre añárar leader híla híla gorí hoiba tuñí. Añáralla ham gorér, añáralla ham gorér de, añáralla bálai gorér de, añárar bálailla din rait gúm no zar de, yián tuñí híla gorí hoiba, hon logic e tuñí hotá yián hoiba. Ze jinis iyanor, ze mul jinis iyanor wajaye añárare edilla musibot iyanor mazé félaiye. Ei jinis iyanore ze ki gorér? Ítiyo Mog Borma añárar ducmon ze asé, ítale hono bec kom nai. Mog Borma añárare mari mari, duñrai duñrai ore, e jinis iyanore añárattú buzai fela bolla sar ne, mari mari, haçi mari, bola zor gorí, forcefully añárare, añárar culture, añárar koumore furai fela bolla sar ne, ítara añárar dórmore furai bolla sar ne, toi ere zará leadership, leader gorédde manúic zará añárar jinis iyan añárar culture or mazé nai, endilla gorón añárar culture ot nai, endilla gorón iyan Islam ot nai. Endilla hoi hoi zará ki gorédde asé, leader ókkole matedde asé, ítara yó same gorédde, ítara faida gorér hoddé ana, ei faida in hoi félaiye already faida gorér, kintu ítara jinis in gorónor harone result aibo de cécottún koum furai felar mazé. Genocide gorí, goróde ítara mari mari haçi haçi furai fela ne, ítara ki gorí furai fela? Systematically, over the time, furai fela de. Yián mani, tóile edilla mikká Mog Bormaye ziyán añárare fura koum hótom karwai goijjé, fura fela bolla saiye. Jinis yián añára nize nize, nize baze tonfiz gorí, nize baze bastobayon gorí diri ene, endilla no ne? Yián añára gorí dibo, añára yián mazé ítarare modot gorí den dile. Haron, so tuñí añí tuáñre zeén explain goijjí ehón. Añára zodi añárar dórmo gan change ói zargói hoile, tarfore añárar dórmo, añárar culture, diyan zodi furai zargói hoile, ítara sar diyan, Mog Bormaye sar diyan. Añárar dórmo gán zodi change ói zagói, añárar culture change ói zagói, ítarallá añárallá ekkú dhoilla honó bec kom nái. Añárar sega surot, añárar culture, añárar solasol bekkúne mile añárar lói. Kintu just añárar unique culture de añárar dórmo, religious belief ekkán difference de. Yián zodi ek ói zargói óile añárallá Mog Burmallá honó forok nái, añára ítar modde asan asan tái farim. Kintu yiánoré Mog Burmaye same sar, añárar hodún zin leader, hodún hodún leader ókkole, óde jinis yiánoré ki gorer, borawa der. Fottekkán, fottekkán zagar mazé zaiyóre. Ói. Beca beci afsusor sáte jinis yián hoó forer. Ar jinis yián beca beci, mani hondilla, yián beci begairoti gorí gorí jinis yián ítara gorer. Uggwá manúic zodi gairot táke de óile, jinis yián honottú no goittó. So, ya, Musharraf bái, añára, tuñí hoiyó fán añárattú diyán jinis ítarattu extra asé. Ekkán óiye de añár solasol, yáni añár culture, unique culture, different culture. Ar ekkán añárattú asé diyán din, religion, best religion, añár din. Mane añí kengóri zindigi goijjúm, yiánor torika Allaye diyé de endilla ekkán torika. E diyán jinis añára Mog loi no mili. No mili diyánolla ítarar zedún ducmoni añáralla asé, goijjé añárare marer dórer. Musolman diyánolla, hás gorí. Te honó uggwá boin otóba báiye zodi ehón Ruáingaye solo de engori no soliyóre, Mogor sola sole, ar yiánoré sabit goittó saádde óile, hello? Hé, fúno fán na. Lori giyé de. Ar yiánoré koumor mazé sabit goittó sar. Endilla óile jinis yián, yián beca beci begairotor dalalot gorí buzá. Toi ekkán añí, tuñí ki mone goró? Ji, yián toi tuáñre ekkán gori hotá hoi. Toi uggwá manúic, dóro, uggwá maiyafua ók ba morotfua ók. Añí cúdu maiyafuaindóre no hoiyúm. Cúdu uggwá maiyafua ók, morotfua ók. Ite ekkán ki hoó, añárar ze ekkán unique culture asé, ite añára follow gorí no sole, dóro. Beci bák maiyafuaindór, dóro, añárar maiyafuaindór ekkán, añárattú, añárar ekkán sira culture accíl. Añárar ekkán dórmo hoó yiánoré, just dórmo hoilé no solibó, haron kiyólla hoó, haron añárar culture ó yián. Añí, dórmo yián añárar culture. Tuñí beci study beci goijjó, tuñí añáttu hísabe tuñí history somporke beci zani faro, añí history loi Bormar history loi beci study no gorí hísabe. Tarfore añí zeddúr goijjí, eddúror bútore añí zeddúr faiyí, zin hijab fiñdí añára, tarfore ziba full cover hoór fiñdí, jinis ín cúdu añárar dórmo no, yián añárar culture ó. Te hodún individual manúic ítara aiyóre aijja zodi hoó de óile etodin baade añárar gura gura eto bosóror furan, cót cót házar házar bosór furan history mazé asé de añárar uggwá culture, añárar uggwá unique culture asé. Aijja zodi hodún manúic eçé bidecót aiyóre western hoór ókkol, western dress ókkol fiñdíyore, dóri freedom, añárar yián mani, ítara mani hoó de, añí uggwá word dekkílam, beci, beci fúnte beci cúndor lagileyó, beci mani western giya loiyóre fúnte cúndor lagileyó, beci fedara lagé de, as a Rohingya beci fedara uggwá word hoiyé. Toi íba óilde azadi bóle. Azadi hoó de jinis ba hondilla azadi. Ítarar azadi mani bóle cúdu hoor fiñdáttu azadi, ar kiccú no. Ar emni thík asé. Just hoor fiñdár azadi. Dressor azadi. Toi ítara hoitó saá de, añára hoó de, añárare sibi raké, añárare añárar culture e sibi raké, añárare añárar culture e fonná foittó no de, añárare añárar culture e uore uiththó no de, en hoó. Toi añárar culture uore uiththó no de mani ki hoó de, añárar culture or mazé ítarare fonná foittó no de madrasa zaiyóre, añárar culture e ítarare uidda matá soilto no de, añárar culture e ítarare baittá baittá hoor fiñdí uidda gorí nizor body re show piece banaiyóre ekkán maincóre dahái, engori ki no soilto no de. Yasir bái, tuáñre añí hodún mesal di, ziínoré mani añárar maiyafuainde ki no goré, ki hoó. Mani añára zodi forda gorí dile añára fonná fori no faijjum, añára dhaktor boni no faijjum, endilla hoó de ítaralla, endilla hoó, añárar hodún ki ókkole, maiyafuain ókkole, añárar koumor hodún leader ókkole. Leader hoile self elected leader ziín hoórir añí na. Toi Malaysia asé, Saudi Arab mazé asé, Saudi Arab hoile ehón bekkúne ki hoibo, yián ekkán Islamic country hoibo, tuñí ehón Malaysia asó, Indonesia asó, in Asian country, tarfore Bangladesh asó, beci ki ókkol asé, ehón even ere America, Canada mazé hodún musolman ókkol asé, ítara proper dress up gorer, Islamic dress loiyóre, ítara foriyóre, dhoóñr dhoóñr doctor ókkol ida asé. Añár mor personal doctor, era asé, íba nize baze uggwá musolman, honodin añí íbare hijab sára no dekí, honodin añí íbare hát betta bazu gadde no dekí, otoso íba kidney specialist. Te íba kidney specialist ói faijje mane hodún fonná foijje íba, gura Amerikar culture ma dhoóñr ói bade yó, Amerikar ma táki bade yó, íba Islamore kibábe cúndor gorí follow gorí gorí faijje. Añárar, yiánor mani óilde, añárar culture e, añárar dórmo ki no goré honodin. Uggwá Islamore oppress no goré. Uggwá maiyafuare ki no goré. Íbar kamiyabittú íbare ruki no raké. Íbare aró faille ki goré? Islamor mazé zeddúr uggwá maiyafuare ki diyé? freedom diye, honó dórmor mazé diye de nái, ín añárattú debate gorá no foribó, ín bekkúne zane. Kintu itará ekkán jinis óilde, añárattú itará ziín bálai goré, ín fúañti fúañti ekkán jinis beci hóraf lage de, yían óilde, ere beci asé, Rohingya koum beci asé, itará forda no gorí solodde endilla. Mane añárar culture fora félaiye, forda no gorí solodde. Kintu itará ki no gorér hoó karone, itará oinno uggwá Rohingya maiyafuare, oinno uggwá Rohingyare influence no gorér, ikká aníbolla no sar. Kintu zará lidari goródde manúic asé, zará lidari goródde maiyafuain asé, itará ki gorér, itarar ekkán jinis añáttun sob beci hóraf lage de óilde, itará nize baze gorér, thík asé, tuáñra nize baze goró, yíanoré búl de, yíanoré búl manile goró, somosya nái. Añáttun añí dec iánot así, añáttu freedom asé, añí ze mone hoó gorí faijjum, etolla añí yián gorí de hoi gor. Kintu itará jinis iánore sóiyi banaiyóre, añárar ziín kemor mazé otóba decór mazé ziín izzotdar maiyafuain asé, añárar izzotdar bóinain ókkol asé, itarare influence goré. Mane tuáñrattú endilla gorá no foribó, endilla gorá no foribó, Islamor mazé yián nái, yián hoó. Etó to doctor Islamic scholar ókkol gura duniyar mazé asé de, itará ekkán hotá hoór, itará ekkán hotá hoór. Toi añárar na, fotowá diye na, fotowá da doctor. Endilla fotowá ókkol de, yíanor jinis, yíanor kiyá, yíanore icára gorí hoó za de, afsus lagi hoó za de jinis, fotowá de, yíanor kiyá sai gorí. Karon añárar kemor mazé itarar, tuñí zodi itarar nizor comment section or mazé zaile dekí de, ziín añárar, añí beci hoó bóin endor comment dekí, "You are my inspiration" hoiyóre hoó itarare. Endilla, mane, añárar uggwá Rohingya kemor maiyafuaye, hondilla uggwá maiyafuattú uggwá izzot ola, maa bafor izzotore dóriyore rakíyore góror mazé táikke de, otóba fonná foredde. Bout maiyafuain asé, ehón kemor mazé fonná foredde, kemor mazé doctor ódde, endilla Bangladecor giya university ókkolottún forda goríyore, cúndor goríyore, bekkín mani soliyore. Itara hodún hodún maiyafuain de, itara endilla maiyafuain zara asé, itarattú inspiration lor noile hondilla ói zaibo hon lager, same itarar iba loi no félaibo, itarar dress up, itarar get up iba loi félaibo. Culture nái, dórmo yó nái. Zarar keu mazé, influence or mazé. Te itarare zodi "You are my inspiration" en hoór mani, tui añárare inspire gorór, hoikká inspire gorór de, out of my culture, out of my religion. Añár dórmottú baár mikká tui añáre influence gorór, inspire gorór, añár dórmo, añár culture ottún baár mikká, mani oinno uggwá culture ore tui añáre ki gorór, inspire gorór. Toi itarar ziyán jinis gorér, yían óilde beci, cúdu koumolla, mani cúdu añárar koumor, añárar decólla hóraf, giyalla, dórmolla hóraf hoódde no, koumolla hóraf óibo. Karon añára zodi dórmo hárai félai, culture hárai félai hoilé, dui dinor mazé, ar tin din, tin dinor din zaiyóre añára ki hárai félaiyum? Dec hárai félaiyum, already háraiya dec yían. Yíanor mazé, yíanor ham goródde manúic beci nái already. Zara ere bidece tái ham gorér, itarar dara hono hoddúr óibo yían bekkúne zane duniyar mazé. Ground or mazé ham no goríyore, bidecor mazé aiyóre, diplomacy goríyore, dec loi faijje de endilla dec hono history r mazé nái. Nái. Tuñí tuáñra saile no faiba, nái hoile solibo. So, itara zodi ehón Mog Bormai goródde inor fúañti fúañti zodi, itara zodi ki goródde óile ehón, itarar western culture ore zodi, western culture, western dórmore zodi añárare influence gorér hoile, itara koumolla bálai gorér hoiyóre ehón añára hoi no faijjum. Bálai ekkán diyan goillé yó, añárar giyan mazé, Rohingya hotár mazé uggwá bocon hoó asé, ar suafottún aró azab bari ói zaiboi. Itara bálai goródde ekkán, yíanottún aró hóraf zin gorér, ín dhoóñr dhoóñr ói zaiboi. Dile itara zin leader asé bidecor mazé, itara zodi ki goródde óile, bálai zin gorér, tiañ foicá loiyóre, otóba ki school yó bálai goródde, bálai ókkol goródde, ín táile yó, itara zara añárar culture ore different, añárar culture yían no, añárar culture endilla hoiyóre western culture ore influence gorér. Tarfore main tuáñr ki accíl de, resettlement. Resettlement e zodi añárare zodi óba financially koumore faida gorér hoilé, over the time zaiyóre, 10 bosór, 20 bosór zaiyóre, ere zin az fuain suain óibo, itara kiyóre fora féla, itara Rohingya hoiyóre exist ódde no goríbo, itara just physically mani Rohingya koumottú, koumor manúic ókkol exist goillé, itarar bútore Rohingya hoódde exist no goríbo, yíanolla resettlement hoódde jinis yían family báfe gura gura aái zagói. Añí nize aiccí, bout maincé hoit faribó, tui zodi giyós, to hóraf hoito. Añí aiccí de tolla, añí yían hóraf de buzí faijjí, yían tuáñre añár ziyán ki asé, yían añí kúliyóre hoiyí. Acá gorí tuñí buzí faijjó. Ziyán fusár loi sual yíanor zeddúr añí tuáñre buzái faijjí kúliyóre. Cúkuriya, beca beci afsusor sáte hoó forer, añára zara activism goré bidecot zaiyóre, koumor leader ói itara dawa goré, itara nizor fuaindóre Rohingyayot, mani ekkán Rohingyism ziyán asé, yíanor mazé no rakíyóre, hotá tará no cíkaiyóre, koumottú alada gorí arek koumot, yían bodoli felar mosala asé, yían jinis añí beca beci afsusor sáte hotá yían hoó forer. Toi yían mazé añí arekkán jinis hoi felaidde, yían óilde, Musolman, Islam, religion ibá gura gura sági goi fura duniyar mazé. Arkanor mazé ek somoi Islam no za, no accíl. Uggwá thaimor mazé ere Islam foóñsce. Islam foóñsibar agottú ere kessúye bel fuzide, kessúye San fuzito kessúye, Bud fuzito kessúye, Buddhist accíl, Goutom Buddhore fuzito, enten. Islam giyéra beggúne Allaré ebadot goijjé, mane Allaré sinné. Rosul sallallahu alaihi wasallam ze torika dahá diyé, torika yían ma manúic uiththé. Mon zakka sola solottú. Manúic hondilla solto, zeén mone hoó solto, dórmo sára maincé ela hondilla solibo, hísab sára ari. Ítara maiyafuain morotfuain fúañti tákito, matá hon no accíl, mane honó fordar lehás no accíl. Éilla gorí solto Moge, ehóno Moge éilla solodde eçé. Kintu Islam zará faiyé ítara hoódde no, maiyafuain morotfuain fúañti mix ói no fare. Mane mix ói no fare. Giya, zaráre biya gorá zan dile morotfuain dile tuñí ki miya no fariba. Tarfore matáre tuáñttu gúri diya foribo, tuáñttu forda asé, Islame yián cíka diyé. Ehón tuñí, añí Mog accílam, añí bel fuzitam, san fuzitam, añí Hindu accílam, hoi zodi tuñí ehóno Hinduismore practice goródde óile, goró, tuñí nize baze goró, maincóre no hoiyó. Tuñí, tuáñttu zodi Mog solasolore gom lagedde óile, matá hátá dito no dile, tuñí no diyó maincóre, iín Rohingyar culture no, yián no hoiyó. Kiyólla iín Rohingyar, Rohingya musolman, musolmane matár mazé yián diyé. Tuñí no diyó hoilé no óibo yián. No dile musolmanor ekkán hókumore, maiyafuaindor ekkán fordare deny goijjé dé. Ekkán Allar bidan hókumore no mane dé. Tó musolman Allaye hókum goijjé dé endilla sole dé. Mane, edettór mazé Arkanor mazé Islam hoócce, Mog, Murung, Samma, Bel Fuze, San Fuze, ziín accíl ítara hoódde, Islam añára kobul goijjé, añára ehón three mix gorí no faijjum. Añára ehón age matá hon no ditam, ehón ya diya foribó, musolman óile diya fore. Ar zodi tuñí musolman no óiyo dóile, otóba tuáñttu Mogore gom lage dóile, Hindure gom lage dóile, tuñí matá hon no dile, añára tuáñra hone ki hoibó, tuáñr solasol, tuñí zeén mone hoó soli faro, ar hono osubida nai yiánor mazé. Yiánor mazé tuáñttu Allaye fusár loibo, tuñí Allaré zuab diba. Añáttu hono tuáñr babote uti keén goijjé hoiyóre añáre no dóribo. Etolla añí hoiyúm de, añárar ze somosto báiyain de, ze somosto bái boinain de, ze somosto hás salbar gorír, tuñí nize baze goró, koumore zinis inor mazé kiya no goijjó. Toi añára acá gorí, influence no goijjó. Aijjar video mazé añára acá gorí bála gorí buzí faijjí. Resettlement yián añáralla hondilla hóti de yián. Añárar wujudolla, añárar existence olla, Rohingya koumor házi zonor gom gorí hóf asé yiánolla. Toi yián uggwá manúic resettlement or, yá bade ar zonor, ezonor dahá ar zon, maincóttu lalsi bari dóri goi, ere dile luxurious life, en ten. Ten hoiyóre ziyán añára, ki hoó de ekkán oinor mazé zaf marir, yián dhoóñr ekkán añárar golot, golti, añárattú yiánottú nizottú basa foribó, nizor family re basai, baade zaiyóre nizor aijja faijjare basai, koumore basa foredde óile, dinore basa foredde óile. Te aijjar program eddur, incállah, muúmikká onora loiyóre aró endilla zoruri zinis loiyóre hotá hoó zaibo. Te gura koumore yián aros de ki, baf báiyain ókkol, bazi ól, nizor Allar diya niyamot, iman, dinore añára hefazot gorí. Allaye añáre uggwá mozlum koum mazé banaiyé, añára e zulumottú basibar kucíc gorí, añára ze hók hárai felaiyí, ze añárar zomin, añárar bafdadar hók, añár asóli miras, yián ziyán giyé goi, yián ehón añárar ze hátot hát sára ói giyé goi, zinis yiánolla añára beggúne mehénnot gorí, fikir gorí, yiánottú, yiánolla ador rakí, muhábbot rakí, yiánottú dure no zai goi. Ten hoiyóre aijjar hotá añára yián fura felar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thík asé, tóile incállah.